Masicamakusha mama kunjalo emabambeni xa sizakwenzela indaba okanye ufuna sikuhlole online, sikuhlola usendlini yakho. Into esiyicelayo kuwe ligama, usiphe nefani, usiphe nefoto lakho, usiphe ne-address yakho kule ndawo ulala kuyo ebusuku bakufikele kuyo abathakathi. Ungasipha ke nekhaya lakho emva ekhaya because ziyakwazi ngenye ixesha iingxaki zakho zisuke ekhaya zikulandela. Xa ufuna ezekhaya indaba ndifuna usokhaya ke ngutatakho. Ndicela ifoto likatatakho negama likatatakho nefani yakhe, ufake negama lakho nefani yakho nawe lo ezumntanakhe. Okokuba usokhaya akasaphili andimdingi nganto ubhuti lo wenu ushiyekile that is inkulu yekhaya. Ndifuna kwa utata usikundipha ifoto lakhe. Uba alikho ifoto ndicela undifotele umsamo uba ngumZulu utata, okanye undifotele iXhandi bubuhlanti ke obo. Uba abukho kubuhlanti niphile elokishini ungaske undifotele inja ekhoyo apha ekhayeni okanye noba yikati yekhaya. Enye into onondipha yona xa ufuna kwa indaba apha ekhaya uyakwazi undifotele impahla obuyinxibe ngezolo. Qha uqiniseke uba ayivaswanga, impahla enombilo wakho okanye intsila yakho. Nazi into endizidingayo apha ekhayeni, okanye ufote indlu enkulu. Ezilalini ke iba ngulaa ronta kubanjwa kuyo imicimbi ekhaya, ungaske undifotele yena. Ingathi besendiyichazile ke indaba yenkomo, ufote nenkomo uba kuyenza inkomo yalapha ekhayeni. Into yalapha kulo mzi thumelele yona xa lingekho ifoto likatata ekhaya, then sizawuhamba ngayo thina, izasilandela yonke into ekhoyo kwelo khaya. Enye into esicelayo, andiloxhela mna ndiligqirha, ndicela ungandikhokheli xa uze apha ekhaya. Subaleka phambili undixelele into ekuzisa apha. Umzekelo uthi gqukumse undixelela ubathangana kandincede mani, ungakwazi undinceda indlu ilifa lasekhaya, umzi besushelwe ngutata, kukho umntu upha ngaphakathi ongafuniyo ukusinika indlu katata, mhlawumbi ngezo zizathu uhlobo wayengene ngalo but ngoku akafuna uphuma sengaphakathi. Thina apha ekhaya sinamdla waloo nto kakhulu. Into esinomdla wayo ngoba nje usentlungwini, ngoba ulapha yeyiphi yintoni intsusa nonobangela wokubela apha ekhaya. Iingxaki zakho zisusela phi? Ubomi bomntu kaloku buqala emoyeni. Kwilizo lakho lakwamoya ubethwe njani, umdla wam upha. Loo nto izawukhokelela ekubeni uba ndikwazi ukunika isisombululo esichanekileyo nesigqibeleleyo, isolution epermanent, not into etemporary. Uvase ube clean 2 weeks uyaphinda uyabuya ukhala ngale ngxaki ngoba kaloku khange siye kwintsusa nonobangela. Ngenye ixesha iingxaki zakho, umzekelo nje obambekayo oqondakalayo nobonakalayo, masithi emsebenzini unengxaki ubukwipozishini ephezulu okanye ukwipozishini ephezulu, abantu abasezantsi kwakho baphetheyo bakuhambele bakuyele emntwini ngenjongo zokubhukuqa uphume phaa kuzongena lo mntu bamfunayo okanye kuzongena lo mntu ufuna ungena phaa. Abantu bakokwenu baza kubonisa ethongweni, uzawuphupha ubelwe izihlangu zivele ziduke izihlangu zakho. Noba lo mntu umbonile uba ngubani uzithatha okanye akumbonanga, okusalayo nje ngokwakulahleka kwazo iposition, isikhundla osibambileyo emsebenzini uzawuphulukana naso. If uyabhizinesa eso sikhundla uzawuphulukana naso. Okunye xa befuna ukuvalela imali yakho befuna ukubomba fast bayivale, uzotsho uhlupheke ube ngugoba msenge ibhokhwe zikutye. Uyeke laa nto banamandla uthethe le nto ilapha kuwe, uthethe le nto iyiyo, izinto uzithethe ngeli hlobo zililo ngokwasenyanini. Then bayakwazi ukuyenza loo nto, bathwebule intlahla yakho, uzawuthonga ubele iwalete phaa, isipaji siduke, okanye ubele ipesi, okanye ubele ibhegi. Apho ke ngoku uvala intlahla yakho. Zezi zinto ke mna ke ndifuna abantu bakwenu baze nazo emathongweni bandichazele. Ngenye ixesha bafuna ugule, abakufumani ngezinye iindlela, udlisiwe kuthunyelwa idliso lomoya, uzawuthonga usitya kubiwe ukutya kwakho kuduke ngoku usitya. Kubekho loo nto ke ethongweni mhlawumbi kuphazamisa ujonga kwenye icala, xa uthi kutya ukuboni apho kuzawusetyenzwa ngomcimbi wempilo uzawugula. Usenoba nento ezilapha esiswini ke ngoku xa uvomitha uzibone, okanye xa
uhleli ulele uyava kukho into emuva yapha esiswini iyamuva, but xa uya koogqirha ngoku ayibonakali, bakuphethe ngoba bakusebenzini. Okunye apha endlini uyathonga indlu yakho ubona amasela ngaphakathi azoqhekeza, uyawabethwa wena lo i-enemy tshaba mthakathi monashe luleqana nawe. Unomona yile peace ikhoyo, le nzolo noxolo elikhoyo kweli khaya ufuna uliphelisa. And okunye le femeli ufuna ichithakale, nithethe into engavaniyo apha endlini. Utata kanye nomama liyaqhekeka ekhaya, abantwana babazinkedama, utata uphuma ngapha ngenxa yoba utata uphume ngapha, umama uphuma ngapha, phele umzi ubhange uvalwe ibe ngumzi wawo lapha. Kanti yonke loo nto ibithethiwe ngamathongo zelihlwele. Nam ngoba nje ndihlola njapha andiyi kude mna, andifuni wena. Ndibiza abantu bakokwenu, ndithuma abantu basekhaya baye phaa kweli xhandi ndithi ndiyalicela, ndithi kandifotele ubuhlanti bakuyo, ndifuna baye phaa ebuhlanti. Phaya bazawucela umntu ozandicacisela ngawe, ibe ngathi bo ndikufunda encwadini. Baye ke nakwezi ngxaki zikhoyo, uba zikhona ezisusela exhantini ingxaki, khona idlozi eliqubuthileyo phaa ngenxa yongakhathali kwakho okanye ngenxa yongahoywa ifemeli, abanye abakhoyo apha ekhayeni bangumsebenzi wekhaya, zizawuvela apho zonke ezo zinto. Amanye amathongo akho ngxaki sebuhlanti, akho nto kwenza nezihlwele, uphupha uyatshona emanzini. And amanzi kavame ukuba ngamanzi amdaka, noba ngamanzi edama okanye ngamanzi omlambo xa kusandonetha, amanzi masawacwingi abamdaka. Okanye uphupha udada kumanzi anetuwa, isoreji leyo, uyazika phaa uyazama uphuma awukwazi. Amanye amathongo uyabethwa kapho ngumthakathi straight up, ayinanto kwenza nedlozi loo nto leyo. Amanye amathongo uthonga iindlanga, itiks, zinyuka ngawe ezinyaweni zigcwalisa umzimba wonke. Apho ke ngoku uzawulahlekelwa zinto ezinazo, imoto isenoriphozeswa, isenofumana ingozi, izinto eziphathekayo, ii-assets, into eziphathekayo ezi-tangible zizawulahleka, uzawuphulukana nazo. It's either ziza konakala zimapha ecakwendlu, umane uzithengisa, uyonakala phaa, isusela phaa kwelaa thongo lendlanga. Zezi zinto mna ke ndifuna izihlolo zindixelele zona, ndiyibone uba le nto ngumakhelo owenzelwe ngumthakathi. Ndizotsho ndiyazi ke ngoku basebendixelela into yoba mandinqumle phi, ndisebenzise uphi umthi. Ngenye ixesha uhleli apha endlini, kukho into ehambayo, uva izingqi apha ngaphakathi xa nilele, uva izingqi, akho nto ehambayo apha. Ewodrophini kukho into egungquzayo, ngenye xa nilayita akho nto niyibonayo. Ngenye ixesha nilele uyava nasi isitya siyawa okanye kuwa iglasi. Iglasi mazokuba bibekwe kakubi ibizavela iwe ngelaa xesha bibekwa ngalo. Qhwinkelile uyaphakama uyojonga awuboni nto. I-TV niyibukele ngenye ixesha ivele nje iqheke phakathi, okanye nothuke ilayitile benilele niyicimile, because kukho into ehambayo apha phakathi endlini. Abantu abadala ke bazandichazela ezo zinto, yile nto ndingafuni umntu uzawundikhokhela. Ngenye ixesha amathongweni wakho, amathongo nje achazayo into yoba u-under attack, uyahlasela. Phupha uleqwa yingonyama, and ingonyama kahle kahle funeka ingakwenzi into amathongo xa uyithongile, kodwa xa uthonga ikuhlasela, inyoka iyakuluma, izinja ziyakuluma. Okunye ngenye ixesha uthonga uhambaze. Zizinto ke ngoku ezi mna ndifuna ukuzibona. Phambi uba kwenzeka ezi ngxaki nina nithanda uza nazo, ufuna undixelela ngomlomo, uqala kwenzeka ezinye zezi zinto. Abantu abadala ke bakubonise kwabantu abasathongayo. Umntu osevalwe fast ke ngoku, ezo zinto azibonakali emathongweni, ulala nje okomgqala olityo lekwarini, akaboni into loo mntu. Kodwa ke xa iqale pha emathongweni and then angalandelwa amathongo okanye ungawaboni, ize ke ngoku kwiziganeko okanye masiqale kwindwendwe, bavame ukuthumela izinto ezihlolayo. Kubekho into nje ezenzeka apha endlini ezingaqondakaliyo, vele kugcwala iimbovane, nihambe nibize abantu bazawufika batsitse phaa zife, iphinde umkakho wabo ziphinde zibuye iimbovane, kugcwala iimpukane eziluhlaza, oohodoshe. Zinto ezihlolayo, zinintsi ke izinto ezenzeka phaa kwekhaya neziduli. Nehlale nina ningenzi nto, zizofika ke ngoku iziganeko. Iziganeko ngozezi zinto nixhumayo xa kwenzeka zona. Ukulahleka kwemoto ibiwe, kanti kuqala ngoyithonga emathongweni loo moto ibiwe.
nento zothonga ijewelry yakho ibiwa, iring yomtshato iyabiwa, icertificate obusifumene ubu-awardwe ngaso mhlawumbi yiloo university okanye emsebenzini. Then xa uthonga ezaa zinto zibiwa, kubiwa le ntlahla yakho, umthakathi ufuna usebenza ngala mandla unawo owaphiweyo ngabantu bakowenu. And wena into edingekayo into ubudibane negqirha eliwazi umcimbi, ukhusele i-energy yakho, la mandla, ukhusele le ntlahla uyiphiwa ngabantu bakowenu. Umthakathi ke phambi kwenze yena mhlawumbi ithangana wenza njani umthakathi, seside siphuphe zinto nje, sibelwe izihlangu, kubiwa iibhegi, sibelwa ijewelry zethu, iiring zemitshato, kubiwa iipesi, yonke le nto ugqiba uyithetha umthakathi. And apha sube kubiwa intlahla yakho. Xa bezawuba intlahla yakho bayakwazi ngenye ixesha bathathe impisi, bathi hayena kusetyenziswa ifelelayo, ngenye ixesha bathe bayidibanise nalaa ngubo imhlophe yogquma izidumbu phaa emoshwari. So sibe besebenzisene nomntu ke ngoku lo usebenza emoshwari uba makabasikele nje into encinci kulaa ngubo imhlophe. Ngenye ixesha baphinde bayidibanise negqesha legeza. Umntu oligeza masolala esitratweni unxiba ezaa mpahla zakhe zincangathi zide zimenyezele zishayine ngenxa yentsila, basike nje phaa into encinci, into ebungathi iwulu. Bazayisebenzisa ke bayidibanise nale nto yale mpisi ihayena, kudityaniswe nale ngubo, phinde kusetyenziswe namanzi la kuhlanjwa ngayo izidumbu. Tacele nje inantsi iniphu, inikele laa mntu umphe loo mali, kusifunyanwe laa manzi, kusetyenzwe ngegama lakho, noba basebenzise ifoto. Kwezinye iimeko bangenzi ngelo hlobo, kodwa ke xa benze ngela hlobo uzawuvudla kuphele isidima sakho. Uba uye kunebhizinesi abazomamela abasebenzi emsebenzini, uba uqeshiwe awuzomanyelwa, uzawuluza qha, izawuvala ibhizinesi tu. Isibani umsebenzi uzawukhonjwa egeyithini ngabelungu. Ngenye ixesha ke bayakwazi vele bangayenziwa ngeloo nto, base bahambe bathathe igona kuyiwe engcwabeni labazali bakho, kuyothwetyulwa phaa amandla wakho neentlahla zakho, ihlwele sakho singakwazi usebenzela wena. Kunyuke bona bafumane amawonga bezawufunyanwa nguwe, iipozishini eziphezulu bezawufunyanwa nguwe, i-recognition, okwakuhlonipheka ekuhlaleni, bafumane ezo zinto besibapha kuwe. Bethathe nenhlabathi ke ngoku, abaphelanga kule nhlabathi engcwaba, bethathe nenhlabathi yalapha endlini. And ke ngoku apho xa besenza ezo zinto bayathanda ke usele betshiza zonke izitrato ezingenayo kule ndawo ohlala kuyo, zonke i-entry points batshize phaa, bajikeleze, uvaleke kwanto, i-customer zizungena. Akho mntu uzawungena ezisa imali apha. Ubethwe kakhulu ke, sisichitho esikhulu eso kakhulu, siyalibulala ishishini, siyawubulala umsebenzi. Noba unaloo ndumba ivaleka fast, uzawudinga igqirha ke lasemabambeni uthangane ayilande loo nto, esebenzisa izihlolo. Naso phambi kwam size nayo kakuhle, ndiyizotyelwe. Into endiyifunayo mna, ndifuna abantu bakokwenu bandizobele uba umthakathi uyenze njani, emveni kokuba ndiphe nesisombululo bafuneka siyibethe njani. Imithi funeka ndiyidibanisile phaa, ngoba le ikheyisi ayifani nezinye ikheyisi and iingxaki zabantu azifani, zohluka ngokwahluka. Nazo qha into esifuna uhletyelwa ke thina. Ndizama unqwenela ke lo mhlekazi uthethayo akubuthangane, akadingi uba umxelele ingxaki yakho, yena uzawuxelela ingxaki yakho yintoni and uzawuthetha izinto ozibonayo ngeliso lenyama, owakhe waziva ngendlebe. Umzekelo le nto ezinqe, kubekho umntu ohambayo apha endlini, akho manzi kodwa ibe ngathi umntu uhamba emlanjeni, gcampu ngoba nilele nje, okanye apha ngaphandle eyadini uva amahashe ahambayo, okanye uva izinqi zomntu olapha eyadini, kodwa xa ukroba efestireni akho nto uyibonayo. Yonke ke loo nto yakhiwe ngumlingo. Uthangane ufuna laa ndlela wakhiwe ngayo laa mlingo okanye sasichitho, ndizodila naso ndisibethe siyoxela, uphuncuke, iintlahla zakho zibuye. Apha ku-2026 ke bandibonele yile nto hleli nje baze egqirheni bazoklinwa, hleli nje uyaziklina, uyazikhusela. Abantu bafuna nokulwa, buyayifuna loo nto ikhona. Tasi yam nayayeka ubanye, sekomuncu engomntana, yayeka uba ilimhlophe qha, zikhona nebomvu. Wenze le nto umntu akwenza yona, bukufuna ukubona ulele edastini, uchola amaphepha, uklina izitrato ngomtshayela, zonke izitrato zale lokishi. Siza kwenza ngala hlobo enze ngalo. Le nto afuna uyibona kuwe yenzeke phaa kuyo. Cosicamafo, ndimkeni.